welcome to my video. Jadi di video kali ini aku bakal nunjukin lagi top 5 favorit squishy. Jadi di video kali ini saya banget kalau baru kayak ngebuat video lama gitu, udah lama banget, mungkin udah berbulan-bulan karena aku nggak ada waktu. Jadi di video kali ini aku bakalan nunjukin top 5 favorit squishy. Bakalan nggak sabaran ya. Aku sih juga nggak sabaran. Let's get started. Oke, jadi yang pertama itu yang aku sukain dan itu adalah squishy Calmonku. Ini kayak gini. Ini ada original packagingnya cuma biasa-biasa doang karena juga ini kan squishy Calmon gitu. Plastik mengembang. Ini kayak selalu gitu karena ini cuma squishy Calmon biasa. Tapi ini seru banget. Next, yang kedua aku suka yaitu ada squishy fun. Ada Kibo Kiwi. Ini original packagingnya Kibo Kiwi. Dan ini original packagingnya squishy fun, udah lecek banget. Jadi kita squishy yuk. Jadi aku suka banget sama squishy-nya gini karena slow juga. Next, yang ini tadi kan yang kedua dan ketiga ya, karena ini kan satu pack ini ada 2 plastik. Next, yang keempat yaitu aku suka lele penguin, bukan iBloom ya. iBloom pasti kayak ada plastik ini. Jadi di sini ada original packagingnya tuh bagus banget, belum ada lecak. Yang yang paling bagus packagingnya tuh ini karena belum ada lecak sama sekali. Ya, ayo kita lihat squish. Ini sangat seru seperti floating. Slow banget. Next, yang terakhir yaitu aku suka ini mini roll ya, mahal. Slime yang warna putih. Meskipun aku nggak dapat yang rainbow, tapi ini kan dari yang Mystery Bag juga, jadi aku suka juga. Kalau dia sih nggak pakai tag ya, tag sih punya, tapi kalau packaging dia kayaknya nggak punya deh. Packaging itu kan kayak gini, tapi dia punya kayak gini. Packagingnya di dalamnya sih kayak plastik biasa. Dia punya tag juga. Udah 15. Ini 45. Ini aku nggak tahu ini apanya. Aku juga nggak tahu ini tagnya, tapi sebenarnya kecil. Tapi tagnya gede banget. Waduh, gede jempolku. Tuh, gede juga jempolku. Oke, jangan lupa kalian like video ini dan juga jangan subscribe, share, dan komen juga di bawah ini ya. Jangan lupa nonton video yang lain.